Ada ini apa? Melon. Lah, nawarin kagak-kagak aja. Sayuran tanyain melon. Sono pengen beli melon. Adanya apa itu? Oh, banyak. Banyak tuh. Di melon mah kagak ada kan sama tukang sayur, bukan tukang buah. Salak ada salak. Sama tukang sayur, bukan tukang buah. Lah. Pak, itu mau korban kupon buat itu udah dicatat-catatin itu yatim sama janda-janda. Ya tuh masih lama, ya lah. Orang kambingnya baru ada 5 biji, sampai baru ada satu. Oh, dikit ya, Pak. Dikit kalau mah. Mudah-mudahan bentar mah ya. Kalau masalah itu mah, ya semalaman juga kelar kita nyatain ituan mah. Iya. Enggak, maksudnya mudah-mudahan banyak gitu sampai hari haknya mah. Amin, amin ya. Alhamdulillah sih. Cuman kan baru katanya doang. Iya. Belum ada. Oh. Kagak beli nih, Bu. Kagak, sama pengennya melon sama salak. Aduh, aduh. Ampun dah, mah. Besok bawa ya. Ya, kalau saya eling ya. Ya. Kalau nggak eling mah nyebut. Aduh. Udah, Bu, makasih ya, Bu. Ya, sama-sama. Aduh, orang tukang sayur sih ditanyain tukang buah. Huh. Gua bilang kok mana habis ini? Waduh, siapa yang nebangin ya? Buset, ini mah orang usaha nih. Waduh, waduh. Kacau dah. Eh, kok mau nanya? Oh, ngomong-ngomong, siapa yang nebangin pisang ini? Tadi saya emang ngeliat Bang Tekel lagi ngambilin. Tuh, pasti si Tekel. Kemana kan orangnya? Sonoin. Oh iya dah, udah. Terima kasih, Po ya. Ya. Masuk dulu ah. Tinggal dikit perasaan gue dagangan gue ini. Aduh. Udah lagi. Ah. Aduh. Balik modal kagak gue dagang ini ya. Sayuran. Dari Mana? Somat. Ini yang sayur nih. Bang, sayuran apa nih? Banyak macam-macam tuh. Buset. Gua kirain siapa? Luker. Iya, lu mau kemana lu, Man? Ya, ini sayuran nih kalau beli gua. Nyari deh tuh, banyak tuh. Tuh daun tuh, bagus-bagus banget tuh daun. Men lu ngereret dewek tuh daunnya. Tuh. Kangkung tuh. Banyak. Dagang apa aja batu begini? Ya gua mah biar cepet habis, be. Sebahatung kan cepet habis. Kalau banyak kan lama habisnya. Jangan dari jalan dia nih. Gua mau nanya sama lu nih ya. Lu ngomong apaan lu? Ngomong-ngomong, lu bahasa pembincang. Ah, lu. Gua lagi mau niat bener nih. Ah, percaya gua mah. Udah lu mau beli belanjaan apa mau Orang mah gua? nggak main dagang, isinya banyak, ya batu. Ini lu tinggal dikit. Jangan belum direretin. Tinggal dikit nih. Lu mau apa tuh? Ajak-ajak tuh bisnis mah gua kan pengen hidup juga. Bisnis apaan? Ketahuan gua jualan sayur. Bisnis mah bisnis tanah tuh. Itu bisnis. Jualan rumah. Percaya gua malah. Ketahuan jualan sayur bisnis. Yang Gimana pete ada sih pete, lu? pete. Pete ada itu pete di mata lu. Aduh. Yang menarik dagang pete kencas begini, beli duit. 20.000 atuh. Cengkok dua ya. Tahun 20.000 hatu, cengkok dua. Iya sama temen yang begitu ngapa sih? Ya bukan, emang serba hijau sekarang lagi serba mahal. Lu beli orang nih gua begini. Mak mak mek mek banget sih dagang sama temen juga. Ya bukan begitu, kelamaan lu tawa toel doang dagangan gua. Beli ora? Oh jadilah. Dari tadi kan kalau orang jadi mah lu. Dagangan gua sampai genjur begini pegangin lu. Hah. Percaya kalau udah bener gua mah. Bodoh percaya gak? Udah aku buka. Udah laku dagangan gua ntar. Lamaan. Dur. Dur. Wah, gua udah percaya sama dia nih. Dulu kan dia begitu sama gua. Ah, ikutin lah. Iya biasanya mah kalau sampai ini mah banyak ya Pak, anu Pak ya. Iya sih. Tapi Assalamualaikum. Salam. Salam. Oh, di sini, Teh, lo. Iya. Bu. Mbak, ya. Iya. Ngapain? Saya mau belanja dulu ya, Pak. Mau kemana, Bu? Mau ke warung belum Oh, iya. belanja. Iya, bener. Iya, terusin dah. Ini teh. Ya. Ini korban emang. Ya enggak, saya lagi yang ini. Ya, insya Allah niat sih ada, Pak. Niat mah, niat. Ini baru niat doang ya, mah. Kamu udah korban ini. Korban apa itu? Pun pisang gua habis. Siapa? Tahu katanya karena pompok anti stekel. Yang iniin, yang dibangin. Gua lagi cariin. Ya, emang dari pagi belum nemuin ini dia, mah. Belum ya? Belum nemuin saya. Mana ya? Gua cariin baik mah. Gua pelintir baik lah. Jangan dinasihat gue dulu tuh, si anak. Itu dagangnya. Dah pada kemana nih orang sepi banget. Dur. Dur. Kemana kalau itu bocah? Kebiasaan banget dah. Tiap mau boleh be melihat barang nganggur. Gua mau korek tembak gua. Pamukin bayang mau gua lah. Sian, Pak. Sewot atuh. Udahlah, gua mau cariin bae lah. Ya, ya dah, saya lagi nungguin ini merobot nih, Ya, suruh rapi-rapi ini nih. Mau Assalamualaikum. lebaran gitu. Ya, Waalaikumsalam. Gua ngopi dulu ah. Masuk. Ada apa ini gua? Kinari dagangan gua masih numpuk, masih banyak. Ya jualin, Pok, kalau punya dagangan mah. Jangan diliatin doang. Pok, minta kopi, Pok. Mana dia? Nah, ini ya. Pun pisang gua habis. Weh. Lu nggak sekel nggak? Siapa? Sekel. Nggak tahu, nggak laku ketemu. Nggak tahu lu. Ini sini teman saya dulu. Iya. Udah ketemu lagi saya. Habis pun pisang gua. Kemana dia? Lu nggak tahu lah. Tadi sih dia nggak ada. Oh, gua uber dia. Mana kemana ikannya? Ngono. Jadi emang gua butuh pisangnya. Wah, udah. Tuh kan gua kata juga apa. Masih begitu baik dia. Gua mau percaya yang dia udah boleh dagang. Tidak dagang sih dagang, tapi kayak kau boleh ambil lagi dia mah. Ah, oh, mau jadi berapa? Kembali lagi.